Recientemente anunciaron que la Academia de Artes y Ciencias de Hollywood planea retirar su categoría de Mejor Edición de Efectos de Sonido para la próxima entrega del Oscar. Por eso quiero aprovechar la oportunidad para hablar de la diferencia entre mezcla de sonido y edición de efectos de sonido, que entiendo confunde a cierto sector del público. Aclaro que yo no soy ingeniero de sonido ni mucho menos, simplemente haremos un recuento de los ganadores de ambos premios para descubrir ciertos patrones que siempre se repiten. Empezamos con mezcla de sonido, una de las más antiguas. La categoría se inauguró en 1930 con la película The Big House, ambientada en una cárcel. Es por eso que nos remontaremos solo a los últimos 40 años para no hacerla muy larga. La mezcla de sonido es cualquier ruido sonido registrado de manera continua o constante durante la película al punto que se convierte en un elemento muy importante dentro de la historia. ¿Eso la hace una mejor película? No, simplemente es una de sus características principales. Las películas que ganan en esta categoría las vamos a dividir en 4 tipos. Películas de guerra o bélicas, donde se escuchan explosiones, disparos o tipo de detonaciones, ambientadas ya sea en la prehistoria, en la actualidad o en el futuro. Películas musicales, donde los actores, en lugar de dialogar, cantan sus líneas. Aquí también se incluyen las biografías de artistas y grupos musicales. Películas de acción, aventura o ciencia ficción que curiosamente coinciden con los grandes éxitos de taquilla del año. Y finalmente un tipo de película que por ahora llamaremos película del año. ¿Significa esto que las comedias no pueden ganar en esta categoría? Claro que no. Si se trata de una comedia física, tiene muchas posibilidades de ganar, aunque no es lo común. Muy bien, empezamos entonces. 1980 la ganadora fue El Imperio Contraataca, una cinta de acción, aventuras y ciencia ficción. 1981 Los Cazadores del Arca Perdida, película de acción y aventuras. 1982 E.T. el extraterrestre, cinta de aventuras y ciencia ficción y un poco de película del año. 1983 The Right Stuff o Los Elegidos. Podemos decir que es de aventuras y un poco película del año. Para los que no la conocen, es la historia de un grupo de pilotos convertidos en los primeros astronautas norteamericanos. Está llena de escenas de acción aérea y despegues de naves espaciales. Fue un gran fracaso económico al punto que la compañía productora se declaró en quiebra. Puede que esto haya ocurrido porque la película dura más de 3 horas. Sin embargo, es una gran obra maestra, al menos una de las mejores de la década de los 80. 1984 Amadeus, una película musical que narra la vida del genio Wolfgang Amadeus Mozart. 1985 Out of Africa o África Mía, cinta de aventuras, pero más película del año con 11 nominaciones y 7 premios Oscar. Era la película destinada a ser la gran ganadora de la noche. Entre más premios que adornen su triunfo, mejor. ¿Qué otra película pudo haber ganado esa noche? Volver al futuro. 1986 Pelotón. Una de mis favoritas. Aquí se cumple totalmente la regla de la cinta bélica. Es la historia de un pelotón de Vietnam marchando en medio de emboscadas y combates constantes contra un enemigo casi invisible y contada por sus propios protagonistas, y estoy hablando del director Oliver Stone, quien estuvo de soldado en dicha guerra. 1987 El Último Emperador. Excelente película, pero ¿por qué ganó? Ya que no es de guerra, no es de acción ni tampoco de aventuras. Incluso en la entrega de premios se enfrentó contra 2 clásicos del cine de acción, como son Arma Mortal y sobre todo Robocop, quien pienso debió ser la triunfadora. Bueno, aquí se aplica más que nunca la regla de película del año. Recibió 9 nominaciones y ganó precisamente las 9. 1988 Bird, un musical sobre la vida del saxofonista Charlie Parker. La gran sorpresa fue que ganara compitiendo contra Duro de Matar, otra de mis favoritas personales. 1989 Glory o Tiempos de Gloria, película bélica ambientada durante la Guerra Civil Norteamericana. 1990 Danza con Lobos, película de aventuras que también fue película del año. Con 12 nominaciones, ganó en 7 categorías. 1991 Terminator 2, un clásico del cine de acción y de la ciencia ficción.
1992, El último de los mohicanos, película de aventuras. Aquí se da uno de esos casos raros en que la película tiene un sonido tan bueno que recibe una sola nominación y termina ganándola. 1993, Jurassic Park, clásico de acción, aventuras y ciencia ficción. 1994, Speed o Máxima Velocidad, cinta de acción. 1995, Apolo 13, aventura espacial y en parte película del año, y una de las más taquilleras del año. 1996, El paciente inglés. Aunque tiene algo de película de aventura, definitivamente se cumple más la regla de película del año. En su momento ganó 9 premios Oscar. 1997, Titanic, película del año en muchos aspectos. 1998, Salvando al soldado Ryan, una de las mejores películas de guerra de los últimos tiempos. 1999, Matrix, película de acción y ciencia ficción. Año 2000, Gladiador, acción, aventuras y película del año. 2001, Black Hawk Down o La caída del halcón negro, película de guerra. 2002, Chicago, musical y película del año. 2003, El Señor de los Anillos, El regreso del rey, aventura y película del año. 2004, Rey, musical sobre la vida de Ray Charles. 2005, King Kong, aventuras. 2006, Dreamgirls, musical. 2007, The Bourne Ultimatum, acción y aventura. 2008, Slumdog Millionaire, Quiere ser millonario, película del año. 2009, The Hurt Locker, película bélica y película del año. 2010, Inception, El origen, acción y aventura. 2011, Hugo, aventura y película del año. 2012, Los Miserables, musical. 2013, Gravity, aventura, ciencia ficción y un poco película del año. 2014, Whiplash, musical. 2015, Mad Max Fury Road, acción, aventura y ciencia ficción. 2016, Hacksaw Ridge o Hasta el último hombre, película bélica. 2017, Dunkirk, película bélica. 2018, Bohemian Rhapsody, musical. Y finalmente 2019 tenemos 1917, película bélica. Esas fueron las películas ganadoras a mejor mezcla de sonido, donde se evalúa el sonido desde el primer al último minuto de película. Lo que ocurre con la edición de efectos de sonido es totalmente opuesto, ya que no lo escuchamos durante toda la película, sino solamente durante un breve lapso de tiempo. A veces puede durar unos cuantos segundos, y eso puede haber pesado a la hora de eliminar la categoría. Algo que puede confundir al público es que muchas veces los ganadores de mezcla de sonido también ganan el premio a mejor edición de efectos de sonido, otra razón para decidir juntarlos en un solo premio. Podemos dividir los efectos de sonido en dos grupos. Primero tenemos los efectos irreales. ¿Qué sonido hace un dinosaurio cuando ruge? Los dinosaurios se extinguieron hace millones de años. Ningún hombre vivió con ellos para oír el sonido que hacen, menos para grabar ese sonido. Sin embargo, es trabajo del ingeniero de sonido encerrarse en su laboratorio y producir ese sonido para la película. Lo mismo se aplica para vampiros, hombres lobo, fantasmas, extraterrestres, naves espaciales, rayos láser, etc. Es decir, todo tipo de sonidos que no existen en la realidad o en la naturaleza. El otro grupo serían los sonidos reales. Estos sí podemos encontrarlos en nuestra realidad, pero intentar grabarlos puede ser muy complicado o incluso peligroso. Aquí tenemos una escena que explica mejor la cuestión. Cuando se produce un incendio en una casa, pero las puertas y ventanas están cerradas, la falta de oxígeno convierte la casa en una potencial bomba, sobre todo cuando alguien inocentemente abre una puerta o ventana. Ocurre lo siguiente. ¿Es este el verdadero sonido o ha sido exagerado para crear cierto efecto en el público? Y nadie se va a exponer a grabar tan cerca este tipo de ruidos, pero podemos recrearlo por nuestra cuenta. Algo similar ocurriría con el sonido que hace un edificio en demolición.
No vamos a demoler el edificio solo para grabar el sonido que hace. Ahí es donde entra la categoría de edición de efectos de sonido. Ahora los ganadores. El premio más antiguo se dio en 1963. Desde entonces se han entregado premios especiales, oficializándose recién en 1990 con La Caza al Octubre Rojo. ¿Qué sonido hace un submarino espía ruso que se supone no existe? Pues ahí lo tenemos. 1991, Terminator 2. ¿Qué sonido hace un cyborg del futuro cuyo cuerpo es metal líquido? 1992, Bram Stoker Drácula. ¿Qué sonido hace un vampiro cuando tiene sed? 1993, Jurassic Park. ¿Qué sonido hace un dinosaurio cuando ruge? 1994, Speed o máxima velocidad. ¿Qué sonido hace un autobús cuando se estrella contra un avión? 1995, Braveheart o Corazón Valiente. ¿Qué sonido oímos cuando William Wallace intenta ingresar a una fortaleza de noche? El enemigo responde con flechas incendiarias y líquido inflamable. 1996, The Ghost and the Darkness o Garras, como se le conoció en español. ¿Qué sonido hace un león asesino en la sabana africana? Este es otro caso raro en que la película recibe una sola nominación y la gana. 1997, Titanic. ¿Qué sonido hace el Titanic cuando se estrella contra un iceberg? 1998, Salvando al Soldado Ryan. ¿Qué sonido se oía durante el desembarco en Normandía? 1999, Matrix. ¿Qué sonido hace una bala moviéndose en cámara lenta? Entre otros sonidos. Año 2000, U-571. ¿Qué sonido hace un submarino alemán piloteado por norteamericanos? 2001, Pearl Harbor. ¿Qué se oía durante el ataque a Pearl Harbor? 2002, El Señor de los Anillos, Las Dos Torres. ¿Qué sonido hace un árbol cuando camina? Año 2003, Master and Command o El lado más lejos del mundo. Guerras navales a inicios del siglo XIX. Aquí encontramos a Richard King ganando su primer Oscar. En años posteriores terminaría ganando 4 premios en esta misma categoría, los 3 siguientes con películas del director Christopher Nolan. Año 2004, Los Increíbles, película de una familia de superhéroes. Año 2005, King Kong. ¿Qué sonido hace un gorila de 8 metros de altura? 2006, Cartas desde Iwo Jima. ¿Qué sonido se oía durante la batalla de Iwo Jima? 2007, The Bourne Ultimatum. ¿Qué sonido oímos durante una espectacular persecución por las calles de Londres y Nueva York? 2008, The Dark Knight, El Caballero Oscuro. ¿Qué sonido oímos cuando se derrumba un hospital detonado por el Joker? Segundo Oscar para Richard King. 2009, The Hurt Locker. ¿Cómo se oye cuando estás a metros de una explosión? 2010, Inception o El Origen. ¿Qué sonido oímos cuando una ciudad se pone de cabeza? Tercer Oscar para Richard King. 2011, Hugo. ¿Qué sonido oímos cuando un tren se descarrila en las calles de París de los años 30? 2012, año importante porque tuvimos un empate. Primero fue Skyfall, persecuciones y explosiones de la mano de James Bond, y la otra fue Zero Dark Thirty, la cacería al líder de Al Qaeda Osama Bin Laden. Año 2013, Gravity. En el espacio no hay sonido, pero podemos oír el sonido dentro del traje del astronauta. Año 2014, American Sniper. ¿Qué sonido hace una bala disparada en medio de una tormenta de arena? 2015, Mad Max Fury Road. Persecuciones y explosiones en un futuro post-apocalíptico. 2016, Arrival o La Llegada. ¿Qué sonido hace un extraterrestre octópodo? 2017, Dunkirk. ¿Qué sonido hace un torpedo cuando impacta un barco durante la Segunda Guerra Mundial? Cuarto Oscar para Richard King. 2018, Bohemian Rhapsody. ¿Qué se siente cantar para 72,000 personas en el estadio de Wembley en Londres? Y finalmente tenemos el 2019, Ford versus Ferrari. ¿Qué sonido hace un auto al ganar la carrera de Le Mans? Curiosamente, Richard King tiene una película para este 2020, nuevamente de la mano de Christopher Nolan. Esta vez se trata de la cinta Tenet. ¿Ganaría su quinto Oscar a Mejor Edición de Efectos de Sonido? Nunca lo sabremos. Si aún con esta explicación no te queda claro la diferencia entre mezcla de sonido y edición de efectos de sonido, para la siguiente premiación ambas categorías se fusionarán en una sola, llamada simplemente sonido.
Hasta otro momento, esto ha sido Cinecomics TV.